wedi cyrraedd y dosbarth ola yn adran y rhanfyd Cymreig, a dosbarth ola fan hyn yn y cylch ceffylau am heddiw, sef yr ebolion epilepsi neu adferch blwydd fydd yn aeddfedu dros uchder o 148 cm a Wyn Morris. Ni sydd wedi bod yn dilyn yr dosbarthiadau yma i gyd yn y ffair, y rhanfyd Cymreig. Dych chi wedi mwynhau? Ydw, mae'r competition yn bod yn dda, a lot o ceffylau neis yma. A dim ond 5 sydd yn y dosbarth yma? Ie, falle mae achos bod ceffylu'n dod nôl fori i wneud y dosbarth chwaraeon. A mae tipyn bach o bob siap yn y dosbarth ma to. A mae hynna, a dyna sy'n digwydd yn dosbarthiadau rhanfyd oherwydd mae'r gwaith yn gallu bod yn nhw mor amrywiol. Ydy. Wel, 5 sydd yma'n hyn, ond 5 anifel dda iawn. Gyda ni bencampwr yr adran y ceffaliau'r Merol Lliw yma. A dyma ni Trenni Grove Ruby Tuesday yw hwn. Wedi dod o Cornwall, dwi'n meddwl. Dam berchnogaeth Mrs Lydia Forrester. Dyma ni Little Miss Rhino bencampwr yn adran y ceffylau ar y Merlod Lliw y bore yma. Gael ei arddangos gen Eirian Wyn Williams, dan berchnogaeth Mr D.W. Rees. Wel, yn cael ein anodd i setlo braidd. Mae'n gallu bod yn rhwystredig. A sy'n pwynt colli natur ar y byd, achos sy'n fi gallu gwneud i fyty ni. Yn yr ail safle wedyn, mae Trenni Grove Ruby Tuesday. O, war y deg, wedi ennill to. A dyma ni Little Miss Rhino. Yn ennill unwaith eto fan hyn yn y ffair eiaf. Llong gyfechiadau mawr i y Mr Rees a'r holl cysylltiadau. Diolch yn fawr. Wel, wrth gwrs, mae'r ebolis yma yn deilwng i ddod nôl ar gyfer y bencampwriaeth. Bencampwriaeth y ceffylau rhanfryd Cymreig. So, sgwni i Wyn fyddai'n gallu gwneud y dwbl heddiw. Wel, mae'r stiwardydd wedi dod allan gyda'r rhosglymau. Mae'n cael ei trosglwyddo i'r stiward. A dwi'n meddwl bod Kath Hall yn hapus iawn bod Little Miss Rhino yn deilwng ac yn heiddiannol iawn o'r wobr gyntaf. The presents are currently being presented. In first we have 787, this being Mr. D.W. Rees from Leith with Little Miss Rhino, shown of course by Adrian Wyn Williams from Anglesey. Second, 1063, Mrs. Lydia Forrester, Trenni Grove Tuesday. Third, Reit am eiliad bach. Iawn? Wow, to tin. Fourth, 1065, Mr. and Mrs. S. Melbourne with Rocking at Midnight. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth yma yn adran y rhanfyd Cymreig. Little Miss Rhino, Eirian, sy'n ffodus iawn bod Wyn di trosglwyddo'r awenau, bod o'n gallu rhi siarad efo ni. Andi, hynod o fel cael y pleser o wneud. Mae'n edrych yn anhygoel ac yn wedi symud yn dda trwy'r dydd. Andi, a mae di ennill lot dros y flwyddyn hefyd. O, so, digon i gadwch chi'n ffit? Adi mai. O, wel, pob loc yn y bencampwriaeth. Diolch yn fawr.
being presented. Led off by the winner, 787, Mr. D.W. Rees with Little Miss Rhino. Son gyfrchiadau mawr I Mr D.W. Rees gyda Little Miss Rhino yn ennill yn dosbarthiadau'r ceffylau rhanfryd Cymreig. 780, Miss Amber Egan.